se qiemx zuqc haic i diuc jauv. Mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic, mbuo nyei maengc mv maaih mouz deic, fai mv maaih mauv, mv maaih dorngx mauv, fai mbuo nyei maengc naaic qiemx zuqc naaic maaih dorngx mauv nyei nyuoqc. Ih hnoi mbuo dorh dauh lov daaih, dorh dauh janx daaih nduov zoux nyungc zeiv gorngv taux maaih dauh mv maaih mouz deic, mv maaih mauv, mv maaih hoz hingv nyei maengc yiem ninh nyei maengc. Se yiem nduov Da'yietv Saa^mu^en, naaiv mienh waac fai janx waac? Da'yietv Saa^mu^en da'yietv zaang, za'gengh nor longc da'yietv caux jienv, mv baac ndaauv haic nor, da'yietv se nduov gorngv taux mv dauh janx nyei maengc yiem haaix, zoux haaix nyungc nyei hnangv lorqc. Nduov da'nyeic gauh camv jiex mbuo, mbuo longc nor longc da'nyeic. Mbuo lomh nzoih nduov doqc naaiv sou mangc gaax mv deix, mv dauh lov ninh longc i dauh auv daaih, maaih dauh auv mv maaih mouz deic, mv maaih, janx heuc nqox. Mbuo mienh gorngv mouz deic fai mauv fai yiem ninh nyei maengc nyei. Naaiv se waac-beiv oc, mv zeiz gorngv taux longc mv dauh janx nyei auv zoux waac-beiv hnangv, mv zeiz gorngv taux mienh mv maaih gu'nguaaz. Yie mv zeiz gorngv naaic oc. Se gorngv mbuo doqc sou ndaangc nor gauh yaauc deix mv bei lorqc. Nduov En^kaa^nan maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Haa^nan, maaih dauh heuc Mbe^ni^aa. Mbe^ni^aa maaih, Mbe^ni^naa maaih fu'jueiv mv baac Haa^naa mv maaih. Ih hnoi nyei sou mbuo longc mbuo hnangv, mbuo yietc zungv daux gaux liuz, mbuo gorngv jienv mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo longc naaiv dauh janx nyei nduov nyungc zeiv daaih ziangh beiv yie mbuo hnoi-hnoi nyei maengc, hnoi-hnoi nyei sienx Yesu nyei maengc, gan meih Tin-Hungh, maaih mouz deic nyei fai mv maaih. Yie mbuo yiem seix zaangc horpc zuqc maaih mouz deic, maaih yie mbuo sienx Ziouv daaih yaac zuqc maaih mouz deic, maaih nduov camv nyei, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei mauv jienv mingh. Ceng meih Tin-Hungh, tov meih njaaux yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo ziangh nyei maengc, yiem sienx meih nyei jauv. Tov meih dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv yaac daaih ziangh beiv yie mbuo nyei hnoi-hnoi nyei maengc oc. Ceng Ziouv, yie mbuo gorngv naaiv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov zuiz mbuo hiuv duqv yie nduov nangh zuqv hnoi zuqv hnoi yaac mv longx. Yie mv baac kouv gorx, mv baac mv oix benx yaac benx mi'aqv. Yaac aengx gox daaih daaih, mbuo yaac mv kuh nduov dorh naaiv daaih zoux wuov torngv hmien fai gorngv taux mbuo nyei baengc zingh nyei jauv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv se jienv haic bun mbuo seix zaangc nyei maengc, hnoi-hnoi nyei maengc naaiv. Mbuo hnoi nyei maengc naaiv se mbuo zuqc maaih mouz deic mauv jienv mingh. Mbuo zuqc maaih, mbuo aengx gorngv nzunc mv dauh lov orqc. Mv dauh lov heuc En^kaa^naa, maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Haa^naa, maaih dauh heuc Mbe^ni^aa, Mbe^ni^aa maaih fu'jueiv mv baac Haa^naa maiv maaih. Yietc zungv bieqc hnyouv naaiv mv joux Ging-Sou mi'aqv oc. Maaih dauh se maaih fu'jueiv, maaih dauh se mv maaih. Aeqv, yie oix gorngv mengh gorngv taux, mv dungx la'kuqv gorngv taux fu'jueiv, maaih fu'jueiv se longx nyei. Maaih fu'jueiv se maaih mouz deic. Maaih fu'jueiv se maaih Muoz-doic camv se muoz-doic camv longx nyei. Muoz-doic camv yiem yietc norm jiu-baang se jiu-baang hiaangx nyei. Mv baac mv maaih muoz-doic, mv maaih mouz deic, mv maaih hoz hingv, coqv mbuo mv dungx longc mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc longc sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Yie gorngv waac nangh jauv. Tov mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux Singx Nzung Sou gorngv mengh gorngv, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 127 da'faam ninh gorngv, naamh nyouz se Ziouv nyei, Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz duqv daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Yie gorngv naaiv se longc benx waac-beiv hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix buonc mienh, haaix laangz mienh, haaix dauh mienh maaih fu'jueiv camv, ninh maaih hoz hingv. Ninh yiem haaix ndau yaac hiaangx, yiem haaix ndau yaac buangv, yiem haaix ndau mienh yaac gauh hiuv duqv deix muoz-doic maaih camv nyei. Hnangv mbuo mienh nor, wuov muoz-doic camv nyei, mbuo mv haih kuv ki yaac gorngv duqv nyei. Aeqv, mbuo wuov ndon deix muoz-doic cuotv qangx nyei, mbuo yaac zuqc gorngv waac zuqc longx aqv. Se gorngv maiv yietc dauh muoz-doic nduqc dauh lov nduqc ndoqc nyungc, ninh ganh yiem haaix gorngv haaix nyungc yaac gorngv mv mbui, zoux haaix nyungc yaac zoux ninh ganh nyei buonc hnangv, ninh yaac mv haih tengx haaix dauh. Mbuo, yie gorngv camv, yie oix setv mbuox mbuo gorngv, yie longc naaiv zoux waac-beiv hnangv. Naaiv E^kaa^an, Nan zoux, ninh maaih i dauh auv, maaih fiuv qeuh nyei auv, mv maaih fiuv qeuh nyei auv, maaih hoz hingv nyei auv, mv maaih hoz hingv nyei auv. Mv maaih hoz hingv se mv haih maaih gu'nguaaz. Maaih hoz hingv wuov dauh se maaih douc jienv douc jienv mingh. Haaix dauh mbuo mienh seix zaangc naaiv, haaix dauh maaih dorng jaa daaih se oix douc jienv douc jienv douc jienv mingh, oix maaih fu'jueiv hiaangx, maaih muoz-doic hiaangx, maaih fu'jueiv camv, muoz-doic camv, yiem haaix ndau yaac mienh buatc gauh longx. Aeqv, mbuo mv maaih nor, yiem haaix ndau yaac sekv-sekv wuov, gorngv nyei yaac mv haih hnangv mienh nor, muoz-doic camv nor, mbui aqv. Naaiv se waac-beiv oc. Beiv taux mbuo sienx Yesu nyei maengc. Mbuo sienx Yesu daaih mv maaih mouz deic nyei hnangv haaix nor, mienh haaix nor buatc mbuo nyei aqv. Mienh buatc mbuo nyei mouz deic yiem haaix nyei aqv. Mienh buatc mbuo nyei mauv yiem haaix. Mbuo hiuv duqv maaih fu'jueiv se hiaangx, maaih fu'jueiv se haaix dauh yaac oix. Cingx daaih gorngv taux mbuo seix zaangc se haaix dauh dorng nyei jaa mv haih maaih fu'jueiv se oix zuqc hlorpv. Naaiv se seix zaangc, yie gorngv seix zaangc oc. Oix zuqc hlorpv daaih weic bun ninh maaih hoz doic. Mbuo sienx Yesu daaih mv maaih hoz nqaang, mv maaih hoz doic nyungc. Yietc liuz nqaai nqaai wuov, yietc liuz dongh wuov dauh lov, yietc liuz sienx Yesu daaih hnangv nor daaih hnangv wuov, mv maaih mouz deic nyungc. Yie gorngv naaic, dorh daaih beiv taux mbuo mangc gaax, maaih mouz deic nyei mienh. Singx Nzung Sou gorngv, mv deix mouz deic naaiv se yiem Tin-Hungh nzipc daaih, yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo doqc jienv i, yietc, i, buo, biei, biei lorqc, yie zoux camv mingh, zoux dorngc mingh. Yie gorngv taux wuov, maiv maaih, da'yietv kang mv maaih hoz hingv, hoz wuov, hoz hingv nyei maengc. Mbuo mangc mv dauh Hannaa, maiv haih maaih fu'jueiv, se mv maaih hoz hingv. Mbuo hiuv nyei, Mbuo seix zaangc hnoi-hnoi naaiv yaac mv maaih fu'jueiv nor, mv maaih hoz hingv. Mbuo hiuv nyei, mbuo sienx Yesu daaih mba'ziex hnyangx yaac mba'ziex hnoi, yietc seix mienh m'daaih doz daaih lov hnangv. Mbuo yaac mv maaih longx, longx bun haaix dauh yaac mv longx. Maaih deix corc mv zeiz gorngv longx bun mienh aqv, corc zoux nyauv mienh. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, weic mbuo mv haih maaih longx nyei jauv, mv haih hiaangx mingh, weic mbuo mv haih camv longx nyei jauv, ziangh maaih camv waaic nyei jauv hnangv. Sienx Yesu daaih corc camv waaic nyei jauv. Sienx Yesu daaih corc mv camv longx nyei jauv. Se hnangv dauh mienh nor, mv haih saeng-yungz. Mbuo bieqc hnyouv aqv, mbuo mv dangx hnyouv. Naaiv waac-beiv hnangv oc. Haih maaih hoz hingv nyei maengc se mbuo mangc, maaih hoz hingv nyei maengc se maaih, mbuo mangc mv maaih hoz hingv nyei maengc hnangv wuov Mbaa^ni^aa haih maaih fu'jueiv yiem da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu nyei jauv maaih hoz hingv nyei fai yiem mbuo nyei maengc fai? Yietc hnyangx ginx biv yietc hnyangx buatc aengx gauh guai deix Tin-Hungh nyei jauv, buatc aengx gauh longx deix Tin-Hungh nyei jauv, buatc aengx gauh sienx longx deix. Caux ganh dauh mv hiuv, mv baac ninh gorngv nyei waac mbuo mangc duqv hiuv, ninh zoux nyei sic mbuo mangc duqv hiuv. Hnangv ndau wuov Yesu, maaih dauh lov mingh lorz Yesu. Yesu gorngv taux nziaaux nyei jauv ninh mv mengh baeqc, gorngv taux zoux yungz jauv ninh mv mengh baeqc. Yesu gorngv mangc ndiangx, mangc nziaaux buonc ndiangx, hiuv aqv. Mangc nziaaux buonc, ninh gauh dongz deix wuov diuh ndiangx nyei. Haaix dauh jiex liuz leiz nor, ninh gauh dongz deix ninh nyei sin, zoux longx nyei jauv gauh camv jienv mingh. Haih maaih gauh, haih maaih wuov, mv dauh haih maaih gu'nguaaz nor, ninh aengx duqv dauh, aengx duqv dauh, aengx duqv dauh, aengx duqv fun, aengx duqv faqv, aengx duqv faqv, lenz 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 laanz laanz, lenz lenz camv jienv camv jienv mingh se camv jienv camv jienv mingh, zoux longx nyei jauv camv jienv mingh. Mbu'ziex camv hnyangx, camv, aengx camv duqv nyungc. Camv hnyangx aengx camv duqv nyungc. Mbuo mv maaih nyungc future mienh, mv maaih kotv nyei mienh, mbu'ziex hnyangx dongh daaih ga'naaiv. Mbu'ziex hnyangx yaac m'daaih dongh zueiz jienv wuov hnangv. Mv maaih longx nyei jauv, mv maaih ziangh horngh nyei jauv. Naaiv se hnamv daaih mbuo zorqv bieqc hnyouv. Mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv camv nyei, hiuv duqv gorngv mv maaih fu'jueiv se mv haih hiaangx. Maaih fu'jueiv se haih hiaangx. Siepv nyei oc, yie gorngv siepv nyei da'faam kang. Ziouv haih bun maaih hoz hingv nyei maengc. Ziouv haih bun mbuo maaih hoz hingv nyei maengc. Mouz mienh sienx Ziouv oix zuqc maaih hoz hingv nyei maengc, oix zuqc maaih zoux longx nyei jauv, oix zuqc maaih cuotv longx nyei buonx aah, เกิดผล aah, cuotv longx nyei buonx aah, cuotv longx nyei ndiangx-nzungh, cuotv longx nyei ganh nyungc longx nyei jauv. Yiem Ging-Sou gorngv longx nyei jauv, mbuo cuotv wuov nyungc longx nyei jauv. Bieqc hnyouv nyei oc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou Tin Deic Douh 18 zaang 12 taux 13 ninh gorngv, maaih joux waac ninh gorngv, hnyouv yietc binc jatv, Hannaa, Apc^laa^ham nyei auv, hnyouv yietc binc jatv naaiv, yietc binc gorngv, yiem hnyouv hnamv gorngv, Yie gox nzengc aqv. Yie hnangv nor maaih fu'jueiv. Mbuo mangc wuov nzaaux, hnyouv yietc binc jatv, yietc binc hnamv, Yie gox nzengc aqv. Yie nyei nqox. 13. Ziouv naaic Apc^laa^ham, Meih weic haaix diuc jatv yaac gorngv meih ndongc naaic gox za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei nor? Se gorngv sienx Ziouv nor maaih nyei. Sienx Ziouv, za'gengh sienx Ziouv nor maaih hoz hingv nyei maengc nyei. Ninh zoux longx jauv yiem ninh nyei maengc, mbuo bangc duqv hiuv nyei, se bun cing gorngv zinh deic douh ninh, ninh hnamv daaih mv maaih aqv, gox aqv. Hnyangx-jeiv ndongc naaiv gox, hnangv nor maaih hoz hingv nyei maengc, hnangv nor maaih fu'jueiv. Tin-Hungh zoux duqv nyei lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh maah! Yie mv zeiz gorngv, ih hnoi yie gorngv naaiv longc fu'jueiv mv baac yie gorngv nzunc, yie mv zeiz gorngv fu'jueiv fai meih zoux longx nyei jauv aah, zoux duqv nyei lorqc. Meih zoux longx nyei maengc, meih yiem meih nyei maengc naaic zoux duqv nyei lorqc. Njang hnoi cuotv nyungc daaih lorqc. Yesu pa'nangh hnoi nyungc, jiex dauh nor leiz-baaix mbuo gorngv taux Yesu pa'nangh, mbuo yaac duqv Yesu pa'nangh daaih tengx jienv mbuo, mbuo ganh yaac bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo ganh yaac maaih, mbuo haih zoux duqv nyei lorqc. Mbuo ganh yaac haih maaih, mbuo ganh yaac maaih Tin-Hungh, mbuo yaac haih naaic Tin-Hungh nyei, mbuo zoux duqv nyei lorqc. Hnangv naaiv mbuo buatc ndau Apc^laa^ham nyei auv gox aqv, yietc binc jatv yiem hnyouv, jatv daic hnangv, gox nzengc hnangv nor maaih gu'nguaaz orqc. Yie gorngv se Tin-Hungh haih bun nyei lorqc. Mbuo zoux longx naaic duqv nyei lorqc. Mbuo sienx daaih lauh lorqc, mbuo zoux longx naaic mbuo zoux jienv mingh maah. Nyei, mbuo zoux longx naaic gunv zoux maah. Meih naaic mv zoux aqv. Yie hnamv taux yie ganh nyei maengc, mbuo mv zoux longx nor, mbu'ziex hnoi yaac daaih doz dauh ga'naaiv, doz norm jorngx buix, nyungc daauh lorqc mbuo yie lorqc hemx. Mbuo mienh aah, doz norm jorngx daaih yietc liuz buix daaih doz norm jorngx. Meih dapv deix ga'naaiv siang maah, zorqv cuotv meih nyei nqimv mingh. Meih buix naaic nqimv aah, meih buix naaic laengc nyei ga'naaiv hnangv nyei aqv. Meih zorqv deix ga'naaiv nzueic deix dapv meih jorngx maah. Yietc hnyangx ginx biv deix yietc hnyangx siang deix nyungc aqv. Mbuo mangc mv dauh lov, mv dauh jien-muangz, Apc^laa^ham nyei auv gorngv taux ninh yietc binc jatv yietc binc hnamv, hnangv yie fungc haih maaih haih zoux duqv naaic. Yie gox nzengc aqv. Yie nor haih tiuv hnyouv. Yie gox nzengc aqv. Yie hnangv nor haih ziangh horngh. Yie daaih zoux laanh mienh, yie ziangh daaih hnangv naaiv hnangv naaiv. Meih sienx Ziouv maah! Meih sienx Ziouv, meih haih tiuv meih nyei maengc nyei lorqc. Meih haih tiuv siang daaih maaih, meih haih Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac gauh naav. Aengx siang mingh wuov ndaangc, aengx gauh duqv siang, duqv gauh yaauc mingh wuov ndaangc nyei lorqc. Meih mv zoux aqv. Mbuo mangc mv norm fangx se haengc taux bun mbuo buatc meih zoux duqv nyei lorqc, Ziouv zoux duqv nyei lorqc. Meih yaac ei jienv zoux. Yie gorngv meih fov, jangx zuqc yie gorngv meih mv bei. Yie tov zuiz mienh muoz. Yie buov in mbiaatc, yie buov in ndongh. Taux deic-bung sieqv dorn yaac buov, buov in mbiaatc yiem biauv naaic zueiz, sieqv dorn yaac hemx. Ninh hemx daaih yaac ciouv nyei. Yie ganh yaac buov in mbiaatc mienh aeqv, hnomv ninh congx faaux lui daaih mv bei. Meih oix duqv siang daaih, meih oix maaih gu'nguaaz hnangv dauh auv nor, maaih gu'nguaaz nyei, longc mv joux waac, ninh maaih fu'jueiv nyei. Se dongh naaiv, ga'ndiev lamh baac kang da'feix kang gorngv taux maiv aqc bun Ziouv, yaac yiem 18 zaang 14 yiemc. Meih oix mv benx nyei, gorngv ba'laqc gorngv mbiaauc yaac, inh mbiaauc yaac zaac siepv ziangx haic mienh camv. Beiv gorngv taux da'faanh meih mv oix nyei, Ziouv mv oix nyei, meih mv oix nyei, meih oix bun ninh longx daaih, oix bun ninh cuotv cunx daaih, oix bun ninh ziangh horngh daaih, meih sienx Ziouv, meih bungx hnyouv Ziouv nyei aqv. Mbuo doqc 14 kangv, 18 zaang 14 yiemc. Maaih dauh, maaih haaix nyungc ndongc naaic aqc, ndongc haaix aqc, aqc duqv mbuoqc hnangv Ziouv maiv haih zoux. Maaih hnyouv ndongc aqc duqv mbuoqc, aqc duqv Ziouv maiv haih zoux, maaih haaix nyungc maiv haih zoux. Se gorngv meih oix bun Ziouv zoux nor, maiv haih zoux. Da'yietv hnyangx meih mangc, da'yietv hnyangx taux naaiv norm, da'nyeic hnyangx, mv baac gorngv da'yietv hnyangx, taux naaiv norm ziangh hoc yie aengx nzuonx daaih, taux wuov zanc ziouc duqv buatc, duqv dauh dorn daaih buatc. Meih zoux, meih sienx gorngv Ziouv zoux duqv nyei zeiz? Dieh hnyangx taux norm hoc yie nzuonx daaih, yie sienx gorngv meih aengx maaih dauh dorn. Mbuo ganh nor mbuo hnamv, yie zoux mv duqv. Yie daaih ziangh daaih, yie daaih zoux guenx mi'aqv. Ong gux mbuo daaih nor zoux, die maa daaih nor njaaux. Mv baac Ging-Sou gorngv nor, mv maaih haaix nyungc Ziouv zoux mv duqv, mv maaih haaix nyungc aqc bun Ziouv. Mv maaih haaix nyungc nduov zaih bun Ziouv. Dieh hnyangx, se gorngv mbuo ih zanc mbuo hnamv taux mbuo oix zoux longx nor, ih zanc mbuo zoux dieh hnyangx duqv lorqc. Mv sienx Ziouv. Gorngv mbuo zoux ziangh horngh oix zoux longx, ih zanc zoux maah. Daux gaux jienv mingh, mv zeiz meih ganh zoux. Se gorngv Singx Lingh mv tengx nor, meih zoux mv duqv mv bei. Singx Lingh tengx nor, tengx, Singx Lingh oix tengx meih dieh hnyangx taux mv dangh meih zoux duqv mi'aqv. Ih hnoi nyei jauv naaiv, yie se wuov, butv baengc daaih gorngv waac mv nangh, njang mv baac hnangv daaih maaih bieqc hnyouv. Sienx mbuo nyei Ziouv, meih hnamv daaih meih benx mingh mv duqv, zoux mingh mv duqv, zoux mv mingh aqv. Mv baac meih sienx Ziouv, bungx hnyouv Ziouv maah. Mv maaih aqc jiex ndaangc bun Ziouv. Ih hnoi wuov camv nyei, nyungc zeiv yaac nqaengc nyei, E^kaa^naa maaih i dauh auv nzutv nor waac. E^kaa^naa maaih dauh mv maaih hoz hingv, maaih dauh maaih hoz hingv nyei. Ih hnoi meih oix maaih hoz hingv fai? Meih oix maaih hoz hingv, sienx Yesu oix maaih. Mbuo mienh jiu-baang ih zanc maaih jienv mbuo mv baan, yie mbuo jiex liuz taux mbuo oix maaih Iu-Mienh daaih gorngv mienh waac ceng Tin-Hungh nyei fai? Mv fai yietc zungv gorngv janx waac, haaix dauh oix daaih mv daaih baac daaih daaih deix gorngv janx waac ceng Tin-Hungh baac, mv zuqc gorngv mienh waac, mv longc jienv fai longc jienv nyei yiem meih. Se gorngv mbuo ih zanc buatc maaih mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei fu'jueiv oix hlo daaih, oix maaih Iu-Mienh jiu-baang, mbuo zuqc ceix, mbuo zuqc njaaux. Mbuo zoux hnangv nor, mv hiuv duqv. Hnangv dauh nor, hnangv Hannaa mv maaih nor. Mv baac mbuo hnangv wuov dauh Mbe^ni^aa maaih fu'jueiv nyei. Ih hnoi yietc zungv bieqc hnyouv nyei hnamv daaih, nduov, yie loz-nzengc mbuo mv bieqc hnyouv mbuo laaic zoux yie gorngv ih hnoi seix zaangc, mv zeiz gorngv seix zaangc. Gorngv seix zaangc mv baac gorngv maengc nyei jauv mv dorh fu'jueiv daaih beiv hnangv nyei, mv maaih fu'jueiv mv maaih hoqc hingh nyei. Yie gorngv naaic se ih hnoi nyei waac, ih hnoi nyei doz se bun mbuo mv maaih hoqc hingh, mv maaih fu'jueiv, mv maaih hoqc hingh, mv maaih muoz-doic, mv maaih fu'jueiv, mv maaih jiu-baang, mv maaih haaix nyungc. Daaih zinh naaiv baac, daaih liouc, hnangv janx waac gorngv liouc. Yie gorngv se mbuo oix zuqc yietc zungv maaih, mbuo zuqc yietc zungv camv jienv mingh. Mbuo zuqc maaih dorngx mauv. Yiem haaix dauh? Yiem mbuo. Tov setv mbuo naaiv oc. Tov mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo, Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv mbuo nyei cau fiem aqv. Naaiv meih nyei caux nyei cau fiem aqv. Mv maaih hoqc hingh nyei maengc, mv maaih future nyei maengc, mv maaih future nyei jiu-baang naaic. Meih nyei cau fiem caux nyei, mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo Iu-Mienh mingh nzaanx ziex norm deic-bung, yie mbuo yiem deix daaih zuqc naaiv America deic-bung, yie mbuo maaih cuotv daaih. Nziouv hnoi yie mbuo yaac buatc maaih mienh gox mienh camv nyei. Ih hnoi mienh gox mienh gox, ninh mbuo mingh tin-dorngh nzengc, zengc yie mbuo mv baan yiem naaiv. Ih hnoi yie gorngv taux yie mbuo zuqc maaih hoz baan, zuqc maaih hoz hingv. Mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc aqv, zinh naaiv liuz aqv. Zinh naaiv se naaiv mv maaih wuov future nyei maengc. Yie mbuo gengh wuov cau fiem taux naaiv, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo longc ih hnoi yie gorngv nyei waac jangx taux yie mbuo nyei maengc, oix maaih hoz hingv nyei maengc, hoz hingv nyei jiu-baang, hoz hingv nyei Iu-Mienh, hoz hingv nyei sienx Tin-Hungh camv jienv mingh, zoux zuangv jienv Ging-Sou mingh, ceng Tin-Hungh bun Ziouv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh. Tov Ziouv bun jiu-baang maaih baengh orn. Yiem Tin-Hungh nyei en daux gaux dengv Yesu nyei singx mbuox. Aamen.